күнәдән таза басым бар. 21 дей жасым бар. Қасқалдақтай ханым бар, бостырғайдай жаным бар. Алам десең, алыңдар. Қайрат деген атым бар, қазақ деген затым бар. Еркек тоқты құрбандық атам десең, атыңдар. Мен нетермін, нетермін. Мен келмеске кетермін. Көрмеген қошбол таңдарым, көре алмай мен өтермін. Қош, аман бол артымда, ағайын туған азамат. Артымда қалған атанам, ел жұртым саған аманат.